Poultry Union Dimapur pra Dimapur te broiler murgi bikri kuria tu aji pra ban kuri dishe. Dimapur Municipal Council pra broiler dam revise kuri kena komti kuri dia pichete. IB ground report sabo reporter Atona Lode. Itu sal Dimapur te mongso khabole laga tu ekta time table banai dia nisna hoi ase. Kile mane moikhan jana nisna gauri mongso ban kuri kena alop din karne ban kuri kena itya khuli jaise. Itu piche te mas bi ban kurise aro 10 din piche te aro khuli jaise. Aro aji Dimapur te aro murgi, broiler murgi tu aro ban kuri kena aji pra ban kuri kena jai ase. Last week Dimapur Municipal Council khan pra ekta broiler laga dam revise kuri kena, refix kuri kena banai dia piche te ekta yate murgi kata manu nimite ekta challenges ahi jaise. Kile mane taikhan bishi bhag tu Assam pra etu murgi khan tu kini kena yate ahi kena taikhan bikai. Kintu Assam te dam uthi dia nimite yate itya DMC khan pra etu ekta broiler laga rate, live chicken etu 160 hobo aro kati kena bika laga tu 250 hobo koina DMC khan pra rate banai dia piche te itya yate Dimapur te, especially Dimapur etu New Market te alag alag jaga te murgi bikri kuria khan etu napara nimite jua kali emergency taikhan meeting, Poultry Union Dimapur khan ekta meeting loi kena aji pra market te broiler murgi tu ban kuri kena itya apni khan background te dikha nisna sob khali hoina taikhan aji pra nakatha hoise. To itya DMC khan pra last week DMC khan pra etu revised rate banai dia piche te moikhan Hornbill TV khan hoile bi market te ahi kena etu murgi bikri kura khan etu DMC laga rate te follow kuri kena taikhan 250 pra bikai ase na nai, etu apni khan ke alop age din te dikhai dise. Kintu taikhan etu murgi bikri kura khan kile etu taikhan follow kuribo napari kena ase, etu bi apni taikhan bi koi dise. Kintu itya DMC tu rate banai dise, hoile bi Assam laga rate compare kurise koile taikhan poultry itya yate murgi bikri kura khan tu taikhan etu DMC rate pra bikaise koile taikhan etu loss hoi jabo, continue kuribo naparibo. Etu koi ase, etu nimite aji pra Dimapur te broiler chicken, broiler murgi tu sob ban kuri kena itya market te ekta bi napa hoise. Local khan tu itya local khan tu ase, has khan tu hoile bi itya broiler tu nabika hoise. Kile etu yate Poultry Union Dimapur khan kile etu dam bishi utha nimite napare. Moikhan itya Assam te jaina, Lower Region te jaina, market price, tate wholesale price bi kinika ase, tate kiman pra bikai kena itya yat jai ase, etu bi apni khan ke dikhai dibo. To itya moikhan Lower Region te jaina etu wholesale price bi apni khan ke dikhai dibo. Ahibi. Yate Lower Region te aina, Assam te aina, etu yate market te, Assam market te, etu wholesale market te etu jinda murgi khan bi kiman pra bikai kena jai ase, etu bi apni khan ke dikhai dibo nimite ase. To cameraman moi ke alop follow kuribi. Yate malik bi ase, to ine moi khan ke koi dibi, apni khan itya yate wholesale murgi broiler tu 1 kg te kiman kiman pra bikai ase? 190. 190 para bikai ase jinda. Jinda. Aro kata tu 300. 300. 300. Acha. Etu rate tu ketia pra eneka 190 hoise? Aji 2 mohina para dam bari ase. Besi dam hoi ase, etia upai nai etu para. Okay. Thik ase, to Dimapur pra apni la dukan te bi aina besi bhag loi na kineka ase? Besi bhag loi manu khan. Dimapur para ahi kene yate besi bhag loi ahi kene Lahorijan te. Okay. Acha, to ine besi loise koile 190 na besi loise koile kiman pra de? 5 taka, 10 taka eneka less kuribo pare. 185. 185 eneka kuribo pare. Etu upor napare. Acha. Aro kata tu 280 kuribo pare last. Besi loise koile. Etu niche te napare. To aji tu Dimapur pra aina kumni loise na la nai? Loi ase. Naga manu etia loise. 190 pra loi ase, 300 pra loi ase, etia bi loise. Loi ase manu khan. Hudiye kile dam barise, Assam te dam barise, ami khan ki koribo, upai nai. Aro tax khorcha khan rasta bi dibo lage. Acha, age te wholesale laga rate bi moikhan etu koi dise, 190, 185 pra bika ase koise. To yate murgi kati na yate Assam te bi kiman, etu murgi la rate bi kiman ase, etu malik ke hudi sabo. Apni khan etu murgi kati ana la tu 1 kilo te kiman pra di ase? 300 pra di ase. Hoile bi wholesale tu 190 ase, kina 300 apni khan? Etu sila piche te ekta murgi te adha kg para bi upar jai jai. To moi khan ekta murgi te almost 150 nisna kharcha giri jai. Etu mila mili kuribole nimite 300 bikai. Aine besi loise koile 290 bi di de. Ketia para apni la etu price tu ketia para uthi jaise? Etu price uta to 1 mahina para shuru hoise. Poila to 130, 40 thakise wholesale. Olop olop kuri kena uthi uthi kena etia tak to 185, 90 eneka jai ase. Hoi. Sob jaga te 300 para bikai ase na, na dam alag alag ase yate Assam te bi? Sob to 300 hi bikai ase. Etu apni bi ekbar alag ke bi hudi sabi. Moi to 300 para bikai ase. Ki karne moi ekta hisab para kiman kharcha giri ase, etu hisab para 300 hi bikaile 10 taka pai. No, etu para niche aro bikaile dekho bi napai. Thank you. To thik ase, etia moikhan yate Assam te, Lower Region te ahina, etu wholesale market aro yate kati kena kiman para bikai ase, etu difference tu apni khan ke dikhai dise. To etia Assam te hoile bi etu wholesale market rate tu etu jinda broiler tu 1 kilo te 190 para bikai ase aro etu kati kena bika laga tu 300 ase. To moikhan etia janibole la para tu Dimapur te etia DMC khan etu revise rate kuri kena koi ase ki Dimapur te revise rate tu etia live chicken broiler tu 160 hobo aro etu kati kena, murgi kati kena thaka la tu 250 rate te banai dise. Kintu moikhan jana nisna Nagaland te, Dimapur te sob manu bi ahi kena yate Assam te he etu murgi kine. To etia Assam laga market rate aro DMC khan para etia revise rate banai dia laga saise koile Dimapur te bishi sosta banai dise. Mane etu retailer khan, etia poultry, etu murgi bikri kura khan, Dimapur para yate ahina kura khan tu DMC la rate para bikaise koile taikhan etu loss hobole ase, loss hoi ase. Etu nimite etia Poultry Union Dimapur khan tu etu DMC rate, revise rate kuri dia tu naparibo koina aji para taikhan etu ban kuri dise. To kiman diri tak taikhan jabo, etia tak tu kobo naparibo. DMC aro Poultry Union Dimapur khan laga mojo te hobo, taikhan kinika etu kotha kuri kena aro rate tu kinika banabo, etu tu moikhan piche te janibo. Moi Adonai Are with camera person Wang, Hornbill TV, Assam.